والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Так, вай Риядус-Салихин аьлла жайна доьшуш дара вай. Тавба, дӀадаханчу дарсехь дийцира вай тоба дарна, цунна бехкамаш. ТӀаккха цунна пхи бехкам хьахийра вай, тахана хьадисаш доьшур ду вай. КхойтталгӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، Абу ХӀурайрата баха: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، Элчано олуш хезира суна: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. Валлахи, ас АллахӀ Деле гечдар ма доьху, цуьнга тоба а ма до дийнахь 70-зза сов. То есть больше, чем 70 раз. ТӀаккха АгӀар бин Ясар ал-Музанис баха, Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه. ХӀай нах, берза АллахӀе, тоба де АллахӀе, Цуьнга гечдар деха. فإني أتوب في اليوم 100 مرة. Ас дийнахь 100-зза АллахӀ Деле тоба до аьлла. ХӀокху хьадисаша гойту вайна, тӀаккха тоба дар иза важиб хилар а, тоба даре адамо сихо ян езаш хилар а, валар шена тӀекхачале хьалха. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена къиношна гечдина волушехь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шена гечдар доьхуш хилча, вай тӀех чӀогӀа хьакъ ду и гечдар деха, хӀунда аьлча вай дийнахь буса къинош деш ду, даккхий ду, кегий ду, къинош деш ду вай. ТӀаккха АллахӀ Деле гечдар деха деза вай муьлххачу, массо а хенахь а, тоба дан деза цу АллахӀ Деле. ХӀунда аьлча валар цӀеххьашна нислуш ду. Хьо тоба даза а волуш велчи, тӀаккха хьан къиношна, и къинош бахьана долуш стаг жоьжахати ваха мега, каш Ӏазап чохь Ӏазап хила мега цунна, то есть каш чохь Ӏазап хила мега цунна. Цундела и хӀума шена ца хилийта, хӀора дийнахь, хӀора буса АллахӀе тоба деш хила веза иза. أستغفر الله وأتوب إليه олуш. ТӀаккха иштта АллахӀ Деле шена гечдар доьху шен къиношна, тоба а деш хила веза иза. Шен Ӏамал ша еш йолу, тӀаккха дика ялахь, иза вон ялахь, оцу хӀуманна хьесап деш хила веза иза. Шена хьесап далле хьалха шен дегӀан хьесап дан деза цо. ХӀокху ая, хӀокху хьадисаша гойту вайна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай уггар чӀогӀа АллахӀ кхоьруш верг хилла иза, уггар чӀогӀа Ӏибадат деш верг хилла иза. ТӀаккха ша Ӏибадат дарца а, шен маттаца а цо Ӏибадат дарана тӀенисдина вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Деле гечдеш доьхуш хилла цо, гечдар доьхуш хилла цо, вайга гечде аьлла шен маттаца хьааьлла цо, то есть гечдар деха аьлла хьааьлла цо. ТӀаккха стага баха деза: أستغفر الله، أستغفر الله. Бохург хӀун ду: я АллахӀ, гечдехьа суна, ас хьоьга доьху, суна гечдехьа бохург ду иза. ТӀаккха цундела и ша олучунна ойла а еш стага, иштта أستغفر الله, тӀаккха وأتوب إليه алар. Я АллахӀ, хьоьга тоба ди-кх ас бохуш. Иштта ала деза бусулба стага, доӀа дан деза. عن أبي حمزة أنس بن مالك الأنصاري خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Анас бин Малик ансари ву иза. ТӀаккха Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀуллакх деш хилла ву иза, цунна слуга хилла ву иза. 10 шарахь Элчан гӀуллакх деш лелла иза. Цунна нанас Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат дина сехьа веанчу хенахь, Элча хӀижрат дина Мединате сехьа ваьллачу хенахь, шен кӀант дӀавелла цунна, хьайн Элчан гӀуллакх дан. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаэцна Анас, Элчан гӀуллакх деш, иштта кхиъна Анас. ТӀаккха дуккха хьадисаш дийцина вайна Анасо, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо лелийна долу хӀуманаш. Цкъа а шега цхьа хӀума ша дича, и иштта хӀунда дина ахь, я цхьа хӀума ша ца дича, иштта хӀунда ца дина ахь аьлла, цкъа а шегара бехк ца баьккхира бах Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цу Анасо бах, Элчано элира: الله أفرح بتوبة عبده من أحدكم سقط على بعيره وقد أظله في أرض فلاة. ТӀаккха АллахӀ Дела тӀех гӀадвоьду иза, самукъа долу цунна шен лайно тоба дича. Шух цхьаъ, масаланна, лаьтта воьжна, цунна эмкал тила а тилла, цо эмкал карийча муха хир дара, цунна муха самукъа дер дара? Иштта Муслимас баха: الله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم. ТӀаккха АллахӀ Дела тӀех чӀогӀа самукъа долу шух цхьамма тоба дича. ТӀаккха масал далийна цунна, шух цхьаъ хилча, масалан, بأرض فلاة, эрна арахь, гӀум аренгахь хьо хилча, فانفلتت منه, тӀаккха эмкал едда цунна, وعليها طعامه, цу эмкал тӀехь даа хӀума а дара цунна, وشرابه, мала хӀума а дара цунна, فأيس منها, цунах дог диллина цо. فأتى شجرة, тӀаккха эмкал едда кхунна, дитта кӀел хьа а веана, فاضطجع في ظلها, цу дитта ӀиндагӀ кӀел дӀатевжа иза. وقد أيس من راحلته, и шен эмкал юхаярах дог диллина цо. فبينما هو كذلك, и иштта Ӏаш волуша, إذ هو بها قائمة عنده. Иза и эмкал хьайогӀу кхунна, ши бӀаьрг хьабиллича лаьтташ эмкал ю кху. فأخذ بخطامها, тӀаккха цо хьалоцу и эмкал, цунна дуьрста царна хьа а лоций. Дукхаш самукъа долий цо олу, من شدة الفرح, инзаре чӀогӀа самукъа долий цо стага олу: اللهم أنت عبدي وأنا ربك, олий. Я АллахӀ, хьо сан лай ву, со хьан Дела ву, олий. То есть ша дуьйцуш дерг хӀун ду ца хууш, ала вукху вала гӀерташ вара иза: я АллахӀ, хьо сан Дела ву, со хьан лай ву, аьлла. Делахь а вукху а ву, элира цо. أخطأ من شدة الفرح. Инзаре дукха чӀогӀа самукъа даьлла, тӀаккха ша олучун ойла а ца еш, багара иккхи цунна иштта дош. Ойла яхь цунна, мел чӀогӀа самукъа даьлла цунна, и эмкал карийна, оццул чӀогӀа самукъа даьлла цунна, ша олучун даже ойла а ца ялуш. ТӀаккха тахана и сурт ахь хӀоттийча, вайна иштта хьал цхьанна а тӀехӀоттаелла ца хила мега. Самый простой, масалан, масал далийчи вай кхетийта, аса телефон хӀума йой хьан, и телефон дӀаводу хьо дехьа чу, сехьа чу, дӀаводу машена чу, хьожа массанхьа кара ца еш хьийзо. Цу чохь хьан инзаре хӀума а ду, хьуна оьшуш ду. И яккха телефон мацалла леш вац хьо, хьогалла леш вац хьо. Ну, и телефон карайчи, оххорза паргӀат волу хьо, самукъа долу хьо. То есть хьуна и яйра, и яйчи, масалан, и мацалла леш вац хьо, хьогалла леш вац, вообще леш а вац хьо яйна аьлла. Ну, и карийчи цхьа самукъа долу стаг. Ойла е хьо, аренгахь ву, тӀекхача цхьа а да вац. Цхьана пустынехь ву, цхьана сахарехь ву. Хьо ган стаг вац цигахь, я хьуна тӀекхочуш адам дац цигахь. Единственный хьоьца йолуш йолу хӀума и эмкал яра, цу тӀехь дара ша долу даар, малар. Иза а дӀаяьлла. Некъа дӀавахча, и дукха йоккха хӀумари ю иза, некъаца хьо дӀакхачалур вац цига. ТӀаккха я даа, мала а дац хьоьгахь, хи а дац цигахь. И цхьа дитт ду цига, иза дитта кӀел вахана дӀавижина кхо. Валаре хьоьжуш ву кхо, уже дог диллина, хӀинца кхин карор яцара суна. Мичара карор ю суна эмкал? Дог дина уже вала кийча Ӏаш ву кхо. Хьайн сахьте хьоьжуш Ӏаш ву кхо. Хьайн Ӏожалле хьоьжуш. ХӀинца, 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 хӀинца бохуш. Мацаллийр ву я хьогаллийр ву. Хала валар ма ду иза. Мацаллий, хьогаллий валар. Ну, иштта хьо хьолехь волуш, эмкал яйина хьахӀоьттира хьуна. Цу тӀехь хьан даар ду, малар ду. Цу эмкал тӀе а хиъна, хьайн доьзал болуш дӀакхачалуш ву хьо. Дан дукха ойланаш хир иштта волуш стаг юй, о, некъа веана хила ма валара со. Со хӀунда веа со кхуза? ДӀайихкина хила лелара аса и эмкал. Сайн доьзалшна цӀахь Ӏийна хила валара со бохуш, инзаре ойланаш хьийзар ю-кх цунна. ХӀа, хьакарийра хьуна шадерриг. О, хӀинца-м цӀа а кхаьчча, кхин ма вогӀур вацара сан, даа а дуьхьа, мала а дуьхьа. Ойла е, мел чӀогӀа самукъа дер ду. ТӀаккха боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дела цунна кхин а чӀогӀа самукъа долу, шен лайца, шен лайно тоба дича. АллахӀу акбар. Самукъадалар, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна самукъадалар, и оьгӀазвахар, тӀаккха цунна шен лай везар, и сифаташ ду уьш. Уьш АллахӀ Делан сифаташ ду уьш, ليست كصفاتنا, вай сифаташах тера дац уьш. ХӀунда аьлча ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. АллахӀах тера цхьа а хӀума дац, цхьа а вац, цхьа а хӀума а дац, иза хезаш ву, гуш ву. АллахӀ хезаш ву, АллахӀ гуш ву. Вай хезаш ду, вай гуш ду, но вай хазар, вай гар АллахӀ гарах тера дац, АллахӀ хазарх тера а дац. ТӀаккха вай гар, вай хазар шегахь эшам болуш ду, вай самукъадалар шегахь эшам болуш ду. АллахӀ самукъадалар вай самукъадаларх тера дац, АллахӀ оьгӀазвахар вай оьгӀазвахарх тера дац, вай сифаташах тера дац уьш. ТӀаккха делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьадисехь ма-аллара, цуьнан сифат ду иза, цуьнца догӀуш ма-хиллара, يليق بعظمته وجلاله. Цунах догӀуш ма-хиллара, цуьнан сийлаллица догӀуш ма-хиллара сифат ду иза цуьнан. Цуьнан махлукъашах тера дац иза. ТӀаккха хӀокху хьадисехь кхин а пайда бу вайна, кху шинне хьадисехь, дуьххьара дуй баа мегаш хилар Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «والله إني», аьлла-кх цо, «لا أستغفر الله», аьлла. «Валлахи, ас АллахӀ Деле гечдар ма дуй», аьлла. То есть хьехам бечу хенахь, хутӀба дечу хенахь, иштта дуй баа мегаш хилар гойту вайна цу хьадисо. Иштта хӀокху хьадисо гойту, Ибн Хьаджарс боху: «وفيه أن من ركن إلى ما سوى الله يقطع به أحوج ما يكون إليه». Нагахь санна АллахӀ Дела а воцуш кхечу хӀуманга хьо тевжина валахь, уггар хьо оцу хӀумане хьашт волчу хенахь хьох дӀахадор ду иза. И стаг санна боху, шен аренгахь, эрна арахь ма ву иза, эмкалца ваха а вахана дӀавижина иза боху. ДӀавижина иза, шен эмкална тӀе а тевжина, цунна тӀе тевжина хилла иза боху. И шен эмкал ю, иза ша са а доьгӀна дӀагӀур ву ша аьлла. То есть АллахӀна тӀе болх биллар ца хилла аьлла. خانه. Но эца эмкало Ӏехийна иза, то есть эмкал кӀелхьаръяларца и тӀетевжина долчу хӀуманах ваьлла иза. لولا أن الله لطف به وأعاد عليه ضالته. АллахӀ Дала цунах къинхетам бина хьа ца ялийнехьара, иштта вуьсур вара иза. Цундела Ибн Таймияс аьлла чӀогӀа хаза дешнаш ду: хьо нагахь санна АллахӀ Деле доцучу кхечу хӀуманга хьо сатуьйсуш валахь, АллахӀ Далла тӀе болх буьллуш воцуш хьо кхечу хӀуманга тӀе болх биллина валахь, АллахӀ вицвина, хаалахь, уггар чӀогӀа хьо хьашт волчу хенахь, именно эцу хӀумано гӀо доцуш хьо дӀатосур ву хьуна боху. Ткъа Ибн Къаййимас чӀогӀа хаза масалш даладо. Римлянаш, масалан, хьалха тӀамехь, инзаре чӀогӀа даккхий догӀмаш хилла церан боху. Шайн догӀмашна тӀе болх биллина а хилла уьш, шаьш чӀогӀа тӀаман кийча нах бу, тӀом бан хууш бу шаьш аьлла. Инзаре чӀогӀа оцу хӀуманна кечам беш хилла цара, шайн догӀмашна операци деш хилла-кх, и шех дӀаболуш эр ду-кх вай. Тахана цхьаволу стаг муха хуьлу, спортзале лела, тӀаккха цхьацца нахьа, цхьацца боевой искусствашка лела, ша цхьа чӀогӀа стаг хета-кх цунна. Ша хьанца а таса а лур ву, ша лара а лур ву аьлла, шен дегӀана тӀетевжаш хуьлу-кх иза дукха хьолехь. Иштта шайн догӀмашна тӀетевжаш бара уьш боху, шайх дӀаболуш, шайн догӀмашна тӀе болх буьллуш. Амма эцу церан догӀмаш боху, уггар уьш хьашт болчу дийнахьа гӀо доцуш тасий буьту уьш. Бусулба нахаца дуьхьал кхетча тӀом беш, бовда ца луш ши ког дӀа ца бадало церан боху дукха кхерам буссий. Оццул цара качать дина болу и когаш, хьуна вада везачохь дӀабада ца ло церан и ши ког боху дукха кхерам буссий цу чу. Ша мича воьду а ца хууш. Цундела уггар хьо чӀогӀа нужда йолчу хенахьа, ахьа АллахӀ Дела а воцуш, ахьа уповаться деш йолу хӀума, хьо тӀетевжаш волчунна именно с его стороны хьо гӀо доцуш тасий вуьту хьуна боху, то есть эцу хӀумангара. Цундела хьо цхьана адамах тешна, масалан, цуьнгара хьайна цхьа къаьхьа де хир ду аьлла хьо кхеташ валахь, именно цу стага гӀо доцуш вуьту хьо. Именно цу стага цхьа тешам бехк бо хьуна. Цундела дерриге АллахӀана тӀе болх биллина хила дезаш ду, даима АллахӀана тӀе болх биллина, АллахӀах тешар, АллахӀе сатийсар, а кхидӀа долу бахьанаш, бахьанаш лело деза, уьш бахьанаш дуйла а хууш. И бахьанаш кхочуш хила а йиш ю уьш, кхочуш ца хила а йиш ю уьш. Но коьрта болх АллахӀана тӀе биллина хила беза. Цундела иштта хӀокху хьадисехь пайда бу, стага гӀалат ваьлла, ша олучунна ойла а ца еш, гӀалат ваьлла цо цхьа дош аьлчи, и ала гӀерташ воцуш. Намерение яцара цунна и ала. Цуьнгара и дош даьллехь, мотт хьалха иккхина эр ду-кх вай. Цунна иза лорур дац. Масала, эцу стага аьлларг: «اللهم أنت عبدي وأنا ربك», аьлла. «Я АллахӀ, хьо сан лай ву, со хьан Дела ву», аьлла. Иза керстаналлин дешнаш ду иза. Стаг шен кхетамехь а волуш, ТӀаккха ша олуш долчунна ала Ӏалашо йолуш цо аьлча, тӀаккха кафир хир вара иза, динах аравер вара иза, цхьа а шеко йоцуш. Амма цунна мотт хьалха иккхина аьлла, цо иштта ала гӀерташ вацара иза. Ала гӀерташ дерг наоборот дара цо. Делахь дукха самукъадаьлла, иштта цхьа багара иккхина цунна иза. Иштта хӀума багара иккхича, стаг керста ца хуьлу. Стаг керста ца хуьлу, мотт хьалха иккхина цо цхьа хӀума аьлча. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу вайна, цхьа кхечуьнгара даьлла долу керстаналла ахь цхьа шариӀат хьукм билгалдаккхархьама ахь и керстаналла хьадуьйцуш хилча, и цо хьо динах ара ца воккху. Амма динах аравоккхуш верг муха хир дара, АллахӀ Делах кхаьрдаш и валахьара. Масалан, АллахӀ Дала эцу нехан хьокъехь ма-аллара, элчанах а, асхьабашах кхаьрдина хир болу. «ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب». Ахь цаьрга хаттахь, цара аллане эр ду тхо, ловзуш дара тхо, тхайн самукъадолуш иштта къамел деш дара тхо аьлла. «قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون». Ахь ала, АллахӀца, Цуьнан аяташца, Цуьнан элчанца церах кхаьрдаш дара шу? «لا تعتذروا», бехказло ма дела. Амма бехкал ма дела, тӀаккха бехказло шайна ма леха. «فقد كفرتم بعد إيمانكم», аша керстаналла дина ийман диллинчул тӀаьхьа. Цундела кхаьрдаш волу стаг, иза ша олуш долчу хӀуманна я ала ниет долуш, ша олуш дерг хӀун ду хууш дуьйцуш ву. Цунна оправдание яц. Ша олуш, кху мотт хьалха иккхина олуш волу стаг гӀалат ваьлла. Я ала ниет дац цунна, тӀаккха я ала намерение йолуш аьлла дац цо иза. Цундела первыйчун оправдание ю, второйчун оправдание ца хуьлу. عن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري عن النبي عليه الصلاة والسلام قال: Пайхамара аьлла: «إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار». АллахӀ Дала шен куьг дӀадоста буьйсанна, тоба дайтархьама дийнахь къа динчуьнга. «ويبسط يده بالنهار», дийнахь куьг дӀадоста цо шен, «ليتوب مسيء الليل», тӀаккха буьйсанна къа динчо дийнахь тоба дархьама, «حتى تطلع الشمس من مغربها», тӀаккха малх малхбалехьара схьакхетталц. АллахӀ Дала тоба къобалдийр ду стеган. وعن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иштта пайхамар боху, элчано элира, то иштта Абу ХӀурайрата боху, элчано элира: «من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه». Малх малхбалехьара схьакхетале тоба динчунна АллахӀ Дала цуьнан тоба къобалдийр ду. وعن أبي عبد الرحمن بن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي عليه الصلاة والسلام قال: Пайхамар боху: «إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر». АллахӀ Дала лай тоба къобалдийр ду, цо гӀаргӀира дина мел доцу. Цо гӀаргӀира дина мел доцу. То есть гӀаргӀара дер хӀун ду? Иза хьан легаш, хьан са лакъе кхачар ду иза. То есть Ӏелам наха тайп-тайпана маьӀнаш дан цигахь. Хьан са озадар ду иза. Са озийначул тӀаьхьа тоба дар, иза къобалдийр дац. ТӀаккха иштта маликаш гинчул тӀаьхьа, то есть и маликаш уже са эца хьан даьхкиний хьайна хиъначул тӀаьхьа, дуьненах уже кхин вахарх дог диллина, хӀинца леш ву-кх хьо уже. ТӀаккха маликаш хьайна гинчул тӀаьхьа, са оьцу малик гинчул тӀаьхьа, тӀаккха цунна тоба дар дац боху. ТӀаккха иштта маьӀнаш даьхна цунна, цу стеган тоба къобалдийр дац аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала: «وليست التوبة للذين يعملون السيئات». АллахӀ Дала тоба дац боху, то есть тоба къобалдийр дац бохург ду иза, вон Ӏамалш еш хилла болчеран. «حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن». То есть церан муха хуьлу хьал, валар шен кхаччалц Ӏад Ӏа иза. Валар кхаьччул тӀаьхьа олу цо: «إني تبت الآن», хӀинца тоба ди-кх ас аьлла. Эццехь АллахӀ Дала и тоба къобалдеш дац цуьнгара. И тоба цуьнгара къобалдеш дац. Маликаш гинчул тӀаьхьа, са озийначул тӀаьхьа. Эццехь уже тоба къобалдеш дац. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала шортта хан еллера хьуна и тоба дан. А хӀинца ахь тоба деш ду, ца дича ца валарна. Жимма хьо кхин а вуьсур вуй хиъча, и тоба дийр долуш вацара хьо. Цхьа жимма а хьайна надежда елхьара эр ду-кх вай, надежда на жизнь. Дахаран цхьа жимма а хьо вехар ву аьлла, хьан дог йовхо елхьара, и тоба а дийр дацара. Амма валар шена тӀекхаьчча, уже са озийначул тӀаьхьа, маликаш шена гинчул тӀаьхьа, эццехь дохковолуш вара. ХӀм-хӀм, бах АллахӀа, тӀаьхьа ду, тӀаьхьа висина хьо. Эццехь тоба къобалдеш дац АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иштта тоба къобалдийр дац малх балехьара малх схьакхаьчча. Цундела вай тоба даран бехкамаш дуьйцучу хенахь дӀадаханчу дарсехь хьахийра-кх. Пятый условие хӀун яра цу тоба къобал хила, и тоба къобал хуьлуш йолчу заман чохь и тоба дан дезаш хилар. И условие яра вай хьахийнарг. ТӀаккха кху тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.